A, team captain, Iu-Mienh Sou-Siuv Doic. B, team captain, A team, B, team captain. Aengx maaih dongh wuov Charles Bass Killer team captain oc. Bayliner Pro Bass team captain, Mister Mien Nice Guy, come out here. Yes. Okay, you can represent them. San Pablo Richmond Rookies. Yietc zungv daaih oc, maiv tongx naaiv cuotv daaih mbuo zoux dangh daaih jauv sung liuz mbuo cuotv daaih tiux ndau duqv, yie oix hnangv nor nyei. Mbuo guangc ziangh hoc, yie gorngv liuz naaiv se yie oix tov mbuo za'gengh cuotv nzengc aqv. Naaiv Yunh Zou heuc yie gorngv, ninh gorngv, Shasta Lake Natural Bass team captain, Shasta Sea Ray, Asian Anglers, Shasta Lake Bass Catcher, Elephant, Iu-Mienh Sou-Siuv Doic A, Iu-Mienh Sou-Siuv Doic B, A team, Charles Bass Killer, Bayliner Pro Bass, Team Reaction, San Pablo Richmond Rookies. Za'gengh faaux naaiv daaih norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo zoux lengc jeiv nyei norm nzunc naaiv, za'gengh mv guangc ziangh hoc. Ih zanc norm hnyangx naaiv, mbuo mv duqv, dieh norm hnyangx mbuo duqv aqv. Mbuo don't give up, don't give up, norm hnyangx mv duqv, dieh norm hnyangx daaih mbuo just keep trying. Maaih norm ziangh hoc mbuo duqv oc. Mbuo se gorngv meih hnyangx-hnyangx da'yietv nor, meih hnyangx-hnyangx da'yietv liuz nor, wuov mv maaih haaix dauh wuov, yietc zungv da'yietv mv maaih haaix dauh wuov, mv maaih haaix dauh tin loc aqv. Daaih zoux hnangv nor, zuqc maaih deix hingh aqv, maaih deix suei. Mbuo mienh naaic zoux nor mv maaih 10 norm mbu'ndongx dungx diex mv zoih. Tov mbuo mv duqv, mv duqv dangx hnyouv oc. Nzunc naaiv mv hingh mv baac mbuo dieh nzunc naaiv maaih dieh nzunc. Tov mbuo naaiv zuov dangh oc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo mv deix, yie heuc mv deix mienh nyei, meih zungv souv jienv naaiv mbaah jienv. Aeqv, liuz ninh mbuo Yunh Zou oc, ninh maaih lengc jeiv nyei fongc horc bun mbuo, ok? Aeqv, liuz mbuo souv jienv naaiv, yietc zungv mbaix buoz bun mv deix naaiv. Heuc mbuo dieh hnyangx yietc zungv aengx daaih njuangc jienv oc. Even though mbuo mv weih mbuo nyei best, mv baac se zungv daaih njuangc jienv. You know, we didn't weigh our best. Team Reaction did not weigh our best. But we know that we beat the Mien Bass Masters. That's all that matters. Cal, can you respond to that? Hey, Iu-Mien Bass Master, come on, scream! Laengz zingh ninh mbuo yietc zungv. Ih hnyangx naaiv mv hingh mv weic haaix diuc lorqc. Laaix zuqc sieqv dorn zoqc daaih nor, yie mbuo kuanv tien dien, mienh gorngv faaux gemh njiec ndomv duqv kuanv tien nor. Cingx daaih suei zungc korc mingh. Dingh nzunc nor yie mbuo laengz katc norm dorngx promise yie mbuo win. Okay, thank you. Tov zuiz oc, yie maaih team naaiv yie mv jangx gorngv oc. Team Richmond wuov team captain yie haiz faaux dangh jiex oc. Team captain faaux dangh jiex, baaix mbuox bun ninh, ninh faaux ih zanc aqv. Okay, guys, just wait for Team Richmond, and then all you guys can take your champagne and share it with your teammate, okay? Make sure share it with your teammate. Hey, Sue! Sue! Hey, Sue! Yie aengx gorngv zuqc, ih hnyangx mv duqv, mv baac mbuo dieh hnyangx duqv, keep trying, dieh hnyangx mbuo aengx daaih, mbuo aengx gapv zunv doic, aengx gauh camv deix fai. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Yie daaih ba'laqc hneiv cuotv za'heix duqv tengx ninh hmuangx maiv bueix njormh nyei aqv. Se gorngv maiv maaih ziangh hoc, mbiauz maiv duqv njormh nyei.